Acara ini disponsori oleh Pemirsa, pawewehan kasus COVID-19 Bali ring tanggal 8 Oktober warsa 2022 kauningin wenten dasan diri. Wilangan inucap kauningin nincap yening saihang sareng wilangan rahina sadurungnyane kantos 21 diri. Ngeninin pawewehan pasien padem COVID-19 ring Bali nenten kauningin. Sampun dasan rahina ring Bali nenten nguningayang pasien padem. Raris pawewehan kasus ring tanggal 8 Oktober kauningin nincap 22 diri, dadosnyane katah wilangan kasus COVID-19 Bali langkungan 160 talian diri. Pinih akeh rauh saking Badung antuk kutus diri, Denpasar limang diri, saha Buleleng wantah tigang diri. Lianan punika, Gianyar miwah Karangasem suang-suang maweweh kalih diri, Tabanan miwah Bangli suang-suang wantah maweweh adiri. Selanturnyane, kalih kabupaten sane nenten nguningayang pawewehan kasus inggih punika Jembrana miwah Klungkung. Asapunika taler, wilangan pasien kenak wenten dasan diri, inggih punika wantah 15 diri, sane rauh saking Denpasar miwah Badung antuk suang-suang nem diri, Gianyar kalih diri, saha Bangli wantah adiri. Kabupaten sane nenten ngawewehin pasien kenak inggih punika Jembrana, Tabanan, Klungkung, Karangasem, miwah Buleleng. Indik wilangan kasus aktif wenten 285 diri. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.